Ya hace claro el oficial encargado del Zamboanga City Water District Assistant General Manager for Technical Service Group Engineer Arnulfo Alfonso, si porque hasta ahora hindi pa sila ta puede conecta agua na mga housing projects para del mga IDPs bajo el proyecto del Z3R. Asegun con Alfonso, no hay pa man download kanila el fondo entendido para con este proyecto. Razón si porque hindi pa sila ta puede conecta agua na mga proyecto bajo el Z3R. Y explica también si Alfonso kay hindi verdad el taman kalayat istorya kay talya kanila el fondo. It's just a matter of downloading yan ang LCN para kinasa mga City Water District para pwede kami principiar procurement process de ese project. Without the money, so no pwede kami move. Asegun con Alfonso, tiene total de 622 millones de pesos entendido fondo para na conexión del agua. 95 millones de pesos según de este el llaman download ya el Gobierno Nacional na National Housing Authority o NHA. Este 95 million ongoing sa allí na Martha Drive, no? Allí na kwan na Santa Catalina, di kwan si Na water connection siya, sir. Si mga pipe laying tamen si. Mientras el 527 millones de peso yaman download yan na luwa entendido para na conexión de agua. Pero de más reciente lang cuando tiene sale acuerdo kay el Zamboanga City Water District ya el ay implementa con el proyecto en vez de el luwa. Pero conforme está, talipa sigun hasta ahora el fondo na luwa. Ya tiene se kwan este memorandum of agreement between el LUA, Zamboanga City Water District, pati el NHA. Después during el kwan ese, el negotiation nila, ya decidi se kay el LUA daw se man implement ese 527 million project. So after a while, ya decidi sila kay el Zamboanga City Water District ya lang kat man implement. No pwede kami se man implement para kay ese 527 million pesos no hay pa se man download aki kanamon. El component de ese tiene se mga kwan este mga pipe laying para del potable water allí na para na Rio Hondo se pati allí na ese Chowhim property. I think that Chowhim property is 38 hectares, no? Tiene se pipe laying allí pati tiene pa también se dos bilog sewerage treatment plant sila se. Asegun pa con Alfonso, tiene ahora negociación para transferir con el fondo desde Lua para na Zamboanga City Water District. Y habla pa si Alfonso kaya tarda ya sila ya completa con el plano para el conexión del agua bajo na Z3R. El fondo ya lang según el Nuay. Completo ya se el plano. Ya tarde ya se el Zamboanga City Water District ya completa el plano de ese. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.